KSA, penap ke Teron KSA, penap ke ASDC, penap ke BJP, penap ke KPHLC. Hari Karbi Anglong le si pon Karbi atum chesong le chong le ta. Ta kali, Pasan Chongkhai. Hemprek ke-ang ta ilitum akangthim nai akachesong pulo tangte Hemprek helo ilitum along. Ta halaso Hemprek abang ta, ne Hemprek vang thekpo, ne Hemprek vang thekpo. Anuttin ta la rat chari klem abangphu atum, amethang party jongjong le aphan Hemprek amen pen lok rat chongthuipo. Nangli election campaign kevanglo pulo tangte, nangli kechengsi election manifesto ke, nephan apahai non ne Hemprek nangvanpipo. Tangte alangli alamthe ke lahelo, lasi asitin a-political party, asitin atum ta labangso manifesto mandetsi pini Hemprek kachesong aphan penap 1000, penap 500, penap 500 anuttin chesong jama pini nangphere doni state government ta pini ladak abangke itum aphan Karbi atum nangpavir atovar si itum nangkrong. Karbi atum aphan ke chiripi asonsi non nangman bomlo. Adu nangchekong bomlo. Pini itum lang nangphere sarthe pangcho lang le chot kali. Ladak itum chini. Karbi Film Society along klem nangpu Chandra Dera kehai ta, alanglitum alongle ta, medi patta cheotan. Sitame alongle komatlo kedo ke, keche kebe susi non dothip. Hem chikimtip langpon itha. Sita ilitum jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kateri Tuliram Ronghang ta Karbi kedi. Ronghang akur ke Karbi bo. Tangte pini pipo arti dia ne keret ke. Lapen klem thekthe pulote basun tuk nang keklem thek atum dolang. Lasi amut pi abangke nangli pini APHLC atum noi, BJP atum noi, Congress te, ASDC atum noi, kechok ke thepik, thepik, thepik. Penang atum pulo, song pen klempo. Song pen laso song si klem le pukok. Party pen klempo. Laso song si, laso party si klem pukok. Dhorom pen klempo. Ka laso dhorom le lake bang, dhorom le phala pukok. Pini Karbi pu chepathe nangpo pini abangke. Netum tribal Karbi along dunde puthukok. Karbi kalima ilitum. Aphrangsi MP Karbi pu chechinidet aphi chejong nang komat pema chejong ilitum. Pini Doctor Numal Momin ke tribal kalima ante. Tangte pini pi apot Karbi Anglong district kimi Bokajan kaprek district nangpo hangrong ke. Pi apot pini nangpo Meghalaya, Mizoram pi apot a-MP ke Bodoland, Khasiland. Tangho. Kaprek kaprek ke Tripuraland tangho. Adim pekreplo, itum a-MP sai selo, hem isi lo. Karbi pu kachipu nangji adim ta do, lapen netum inglong aso pu kachipu nangji adim ta do. Lasi athe pi ke, kechokche ke hedi, songja si kechokche ke ta. Songja atum kechokche ajoine si pini amut pi abangke itum labangso deng nanglero. To dak, doe pen ila ai rat chetongji ma laho, rat chetongji ma laho pu. Penang tangka mahal jongsi dore ration te, itum anso sejar mung chetong, ta mepiklo. Pini kachesong rat kacheter puke, pini Karbi akhei kachesong rat kacheter puke, mai pen tar sesen ke non det lang kedi. Non det lang. Karbi pu chepathe pen. Pini Karbi atum kachesong ajoine pen pini hithi kulat angton ingkir kling inut ingpoi he. Kopi apotlo? Karbi si kachesong. Itum komat kangkir theklong lo itum. Lasi, laso a-Hemprek kehang abangke ilitum labangso PGR VGR kachesong chunche tik abangke itum Hemprek alam ta ningje nangne, kopi kachesong ta ningje nangne ilitum. Lapen, komatne dak council kachari abangphu atum jongsi, PGR VGR eviction jongsi pachunche pulotangte alanglitum Karbi si hok hedet nangji. Kaphere meme angkang thepik, kevir meme angkang thepik lo ilitum. Lasi, seme nangchipilo ivi dotik netum nangte manthipji khei kangthim anglong. Rovepi mongvepi inghun ki-ik vang non nangrai kongthipji ove ti along. Nangman patheverji rana amason ni. Chok, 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 te, mo, anchor kori de na. Non ta rat atum ke nangkhui lang non ta. Kechokche ke kaita, songja atum kechokche. Penap jongsi labangso PGR VGR kachesong jongsi penap jongsi anuttin a-party atum pasan chongkhai lo pulo itum na ta. Chesong jampo, brat jampo, arjap jampo. Anuttin alongsi bar jampo. anuttin arjap jam. Rat aphan anuttin kethan kaprek po. Pini Sixth Schedule alam kethan abahini bang thom dotanglo. Hemprek kehang alam anuttin kehang kaprek dotanglo. Ta hemprek ke isivet kenangji itum. Kechokche ke ilitum along student lo kedangte. Si japunon ilitum amut pi abang ke ilitum non patir pi pen lasi pulo. Song ta pathe nangnelo, dhorom ta pathe nangne, ilitum non kapathe nangji abang ke Karbi. Karbi pu chepathe nang. Lalo pule kapatusi ke laso chatai nanglo. Labangso chatai pen jongsi ilitum jongsi pathe thekthelang pulo tangte, ilitum kapatusi ke kevir. Arnisi apor nangleji ilitum. Non apor ke ilitum Karbi akur nangchetokdun kangtung, Karbi Anglong along longle phelang kenam kangtung aphan Karbi akur nangchetokdun kangtung dopiklang. Sita mo isi apor nangleji, ilitumsi keche akur chetongtung duk nanglerok, pi apot ma? Keche akur chetong-un-e itum reng-un-edetpo. Keche akur chetong-un-e itum haihedetpo. Keche akur chetokte itum reng-un-edetpo pensi methang methang akur chelareji. Guwahati kedo along ke lapulo kente. Lasi labangso ipi Karbi achulang kiphi kechan bro kibosi hangkong ma pulo tangte, ilitum ke labangso Karbi Anglong jongsi kevir tanglo te itum ke chiklo longpi chiklo longso longle kedam thek kali ilitum ke. Mo aphi ke itum kithi nangji achatai ta chelongledet na. Mo aphi ke itum kithi nangji thiri anta itum avedet na. Pi apotlo Karbi atum la-an ke itum chinilo, kaprek akhei atum ke itum kaprek akhei de lupik pusi pita kaprek inglong aso atum ke bang ni rong je chipinak asonsi manlo. Ta ladak Karbi Anglong, Karbi Lo Charli Asong along keklem atum dak arlo chipudak penang Lo Charli Asong atum do kado ning choi ne de kechokche alam ke chejong nangkokpo. Kechokche ke keja atum pen kaita halaso kachingrum kamukup ke chekoi seroi loksi pini kachingrum. Pini rong asar amei ta pini hini ni kethom thom dotanglo. Pini Lo Charli Asong Karbi Anglong asong ta dopik tanglo. Hamut pike isivet alam lo ke. Lasi ilitum non kapatirpi nangji abang ke ilitum Karbi atum chiripi, chiripi ke harlong along ta vangthek, tovar along ta vangthek, nahok le echok aling ta vangthek chiripi ke. Halaso achiripi asonsi non e Karbi akhei along chimukup bomlo. Bokajan pen nangkom bomlo, Meghalaya pen nangkom bomlo, nahok pen nangkom bomlo. Lasi laso chiripi aphan ke thumpet ta areng chereng-akji, thumpet ta chereng-akji, hujok ta angkur chesakdet. Tangte itum pilo kebanai ke non Karbi atum ke cheter ame mana bono ilitum, cheter ame. Cheter ame keman pen labangso achiripi aphan itum pathivek nangpo ilitum non. Lasi labangso kachesong non PGR VGR atum jongsi chundetlo pulo tangte Hemprek kehang kachesong ta dolang ilitum non. Hemprek kehang chesong ta dolang jongsi chunche pulo tangte aphrang itum bihek heko arjulonglo. Diphu chalo tu bu hedi. Diphu chalo tu kadek phulbak na Karbi Anglong pen. Chok hedi. Chok ke ilitum. Kachesong angkung ko non ke itum songja aphan rat si pangrum nangpo. Songja aphrang songja atum aphan ahokpet abang ke songja atum si ahokpet ke rat si pangrum nangji. Seno ke parlin si klem nangkokpo, songja atum aphan si rat pangrum nangkokpo. Jongsi nanglitum chingrumre pulo tangte, ne rong nanglutri pu pu nangkok ilitum lo. Pini nangli jonghe le nangli songja apo man nangli jonghe le party ingtang nangli jonghe le nangli song tang putame pini non ilitum ason arat halabangso amei along kachetong ajoine si pini ke laso kehai chot. Central Committee bo chipulong chot. Lasi ilitum rat pensi labangso alam patir thipthip dei. Rat pen jongthiplo pulo tangte methang methang songja atum nangkroi jongkirpo. Lasi rat arso pulo ke. Rat si kethelang pulo ke. Lasi ilitum non puta neli arji dingpiklo kachethan chimuna alam kachethan dopiklang. Karbi pu jongsi kacheparjulo bai thurpet nangpo. Ilitum nanglitum aphan jongsi kachesong kapabopji abidi komat jongsi klem pulo tangte, komat jongsi voa ke akelok pulo tangte rat atum ke akelok pulo nangne. Kipunai pilo voa ke aki-ik. Ilitum laso abang kachingsai rat ajakong kachepharang ma halaso abang itum kenangsot thit than itum do. Lasi kabodosi neli. ijir alun neli pini.